Pa 7 aña consecutivo, United Forces Foundation ta percura pa muchanan den area di San Nicolas y otro vecindarionan tambe, pa start nan aña escolar di un forma, well, di un miho forma. E aña aki no ta un excepcion. Nan ta prepara tas di scol yena cu articulonan pa 300 mucha menos afortuna tambe pa start nan aña escolar cu bon pia. Den transcurso di aña, e Fundacion Creciendo tambe a uni na e bon causa aki, unda banda di terapia creativo di arte, awor nan tambe ta yuda pa cuminsa, pa muchanan cuminsa scol fuerte. Na cu ya caba pa 2 aña trahando hunto cu Janine Rodrigues, cu a pusha, bo bisa pusha nos pa bay pa e tarea aki pa aki no solamente duna creative therapy, pero recauda fondonan pa nos por yuda muchanan, paso los di e arte e les di arte cu muchanan ta haya for di Creciendo, e aña escolar semper ta cuminsa un tiki stroef, paso no tin utilities. Anto nos ta boca paso e mucha su autoestima ta halto por medio di arte, pero si e bay scol, anto no tin utilities, e ta cuminsa cu autoestima hopi abou. Anto ora hunto nos a yega cuminsa recauda fondo y nos ta tas nan etui, nan ta potlood cu gum, cu slijper y dan un mapje. Anto nos a busca e resto di school utilities nan for donation, for di privé sector of for di hendenan cu bisa: "Hey, weet je, mi tin extra, mi ta gewoon donate." Te cu awor aki nan, nos a logra tas di scol, nos tin un par di schrift cu potlood tambe cu nos ta pidiendo, nos no a yega nos 300 articulo no penga den tas, pero nos ta pidiendo awor aki nan, si nan por yuda nos, ken cu ta, por un potlood, un pen, un gum, agenda, calculator, maletin, kiko cu tin, pa nos por yuda muchanan aki nan tambe cuminsa aña escolar nobo. Nos ta sortea muchanan aki for di bario, pasobra nos ta traha tambe cu comision di bario, nos ta traha cu, ja, mirando aki cu nos ta haci y mi funcion tambe den bario, kiermen mi ta haya hopi mucha y hopi mama nan ta yama mi, hopi mama ta yama nos, nan ta pidi y asina nos ta sigui. Cu nos ta haya nomber di muchanan cu tur asina. Ainda falta algun articulo pa yena e tasnan, manera ta potlood, pen, schrift, etc. Y ta pidiendo cooperacion di henter comunidad. Si bo a bay hasi inkopen pa bo yu of bo wak bo tin pen extra na cas, so tur aña hopi hende cumpra hopi uitbundig, no? Anto cumpra pen pa full aña y e mucha ta usa por ta un par di pen y si bo para bo tin di spare cu bo usa no full e full inventario e aña pasa y bo bisa aña cu bo cumpra nobo, please, nos ta willing pa tuma loke bo tin cu no a wordo gasta, cu den bon estado, de schrift, potlood, kleurtjes, lineal, cosnan esencial, agendas, nos falta ongeveer pa 200 mucha. E dia 9, 10 y 11 lo tin un fin di siman di cultura y arte pa e 300 muchanan aki na Centro Teresita. Y riba ultimo dia, tur ta ricibi nan tas yena cu articulonan pa cuminsa nan aña escolar di miho forma cu por. Pero pa mas informacion y si abo tambe kier contribui, tuma contacto cu Fundacion Creciendo na 593 3201 of Fundacion UFF na 661 3469.